makkeda iyaro tomatoatta riolo, Pak, bismillah mi najjappiang na makkua mujarrabana. Kenapa? Illa man atallaha biqalbin salim. Nasaba iyaro tauwe, Pak, madeceng toddo'na, makanjai keyakinanna, makessingi atinna, matareng maneng agagae. Iya tosi idi, Pak, mabbulu baca-bacata, tapi de sakkeda kegi monro makkanre. Ko meloki mite passempajang tongengnge, aja mite ko masigie, tapi ite pangkaukenna ri saliwenna masigie. Jangan sampai ibadah itu hanya terbatas keluar masjid selesai. Pada memang ni, Pak. Iya ko melo ko mite maga kanja'na puasamu lettu makkukki oke monro angkae. Atte, atto, na attu. Aga naseng tomatoatta, Pak? Weddikka garo tapammanari, aga tapake-pake je, maje nengka makanja ladde bateta makkasiwiang, pakkitatta makanja na matoa apa ni. Makkeda mania. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحات، الذي أمدنا بنعمة الأمن والإيمان، وأمدنا بنعمة السلامة والإسلام. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، إنك أنت الرسول أدى الأمانة ونصح للأمة، وكشف الله ما به الغمة، سيدنا وحبيبنا وأسوتنا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Sininna tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku engka hadir. Alhamdulillah. Iyana adai kaminang sitinajai yaddampe-rampeang ilalenna iye wettu malebbi. Rigau engkani Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala simateppakengka mopi ilalenna iyewe onroang madecengnge. Akkatta pasilennerengngi nennia paddupai janci malebbi'ta riolo alebbirenna Puang Allah Ta'ala. Yang mana janji ini lebih kita kenal dengan istilah iman. Iyanatu nakkeda to panritata, at-tatsbitu biwa'dillah, na iya appaddupangenna iye tellae ata, iyanaritu ipasilennerennai janci purae ikadoi ilalenna tampu'na indo'ta. Iyatonatu saba'na tabe. Narekko to melo mabbicara ata, Pak, engka dua. Yang pertama, engka itella khalqullah. Yang kedua, engka to itella Abdullah. Aga itella khalqullah? Khalqullah itu iyanaritu ata ripancajinnai Puangnge. Tapi yang kedua, engka to itella Abdullah, iyanaritu atannai Puangnge. Yeko meloki mabbicara kega mariase to ripancajie yarega atae, Pak. Ternyata de'na gaga onroang kaminang matanre riolona Puang Allah Ta'ala sangadinna mancaji atae. Gangkanna de'na iya manenna to ripancajinnai Puang Allah Ta'ala itellai ata, tapi sininna atae to ripancajinnai Puangnge. Dan alhamdulillah, aga iya engka pakengkaki ilalenna iya subue, tennapodo mancaji tanra teppe'i ri Puang Allah Ta'ala ri idi, gangkanna madecengi pasilennerenna akkattata mancaji ata ri alebbirenna, Sehingga insya Allah tennapodo nawerengngi Puang Allah Ta'ala aletia salama ri lino, lebbi-lebbi pa aletia salama ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aga pasibettuangenna amin? Upau to sedding tonriolo iye. Okko moto masigi e. Aga pasibettuangenna amin? Muhammad ya Rasulullah. Tari, tania. Amin itu, iyako melo'i ibettuangi, iyako meloki makkeda amin, makanja sa, tapi demi nacocok ladde bettuangenna. Iyako meloki missai bettuangenna amin, magi natungke-tungke paddongengnge itutu nasaba werekkada amin, karena amin itu berarti, "Ya Allah, tapatennangi atikku." Itu bettuangenna amin tu. Magi narillau atennangengnge ri Puang Allah Ta'ala, Pak, ketika kita sudah berdoa. Nasaba de'na iya manenna sininna yappalakengnge dua pale lima tappa napapole Puang. Maka kalau seumpama Allah de'pa napaddibolei Puang Allah Ta'ala anu yakkattai, maka minta di ujung doamu kata amin, sarekkoammengngi simata napatennangi Puang Allah Ta'ala, gangka narapi'na wettunna Puang Allah Ta'ala, simata jawabpi sininna paddoangetta, Pak. Magi nakkuaro? Agar kita tidak menjadi orang-orang yang kufur terhadap doa-doa kita sendiri. Pak, makega tau, Pak, makanja paddoangenna maloppo pi darekena. Tengkalinga moro. Makanja paddoangenna, tapi maloppo pi darekena. Mage nakkua, Pak, de napahang itu ko makkeda amin. Nasaba mage, Pak, kenapa kita mesti menanti apa yang Allah janjikan, apa yang Allah ingin berikan? Nasaba melo immitai Puang Allah Ta'ala, maga kanja'na atimmu tajengngi sininna anu meloe walekko. Inilah bentuk kesabaran, Pak. Maka saya ingin mengatakan, tidak ada doanya manusia yang tertunda, tapi Allah hanya ingin menata kehidupan kita jauh lebih baik, baru Allah titipkan kehidupan itu kepada kita. Makana, ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim alaihi, iyetu Nabitta, Pak, onro kanja'na tau, de napaja najjanciang naparellu yatekakeng sininna deceng engkae pura napau Nabitta. Termasuk tabe, de topa guru-guru sala kita pidi mato pikkiriki. Engka jancinna Nabitta. Aga naseng Nabitta? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man salla al-fajri bi jama'atin," nigi-nigi teppa pole sempajang subunna rigau engkana mabbere jama. Niga tau nakennero, idi maneng. Aga jancinna Nabitta? Kira-kira ko taneki, iyako Nabitta janciki melo moki mateppa ro? Ha? Mateppa moki? Mateppa moki ko Nabitta janciki? Apa janji Nabi, Pak? Orang-orang yang salat subuh secara berjamaah, kana fi zimmatillah, maka orang itu sepanjang hari akan berada di bawah tanggungan Allah. Puang Allah Ta'ala tanggungi. Maka kalau Nabi sudah mengatakan kita berada di bawah tanggungan Allah, Pak, kenapa kita mesti ada keyakinan? Kenapa kita mesti ada keraguan narekko engka abala melo kennaki? Iyanatu nakkeda to panritata, Pak. Nigi-nigi to male pake salama sempajanna, aja mitau nasaba magai narekko pakkasiwiangngi iala pake salama, Pak, insya Allah, Allah akan mengangkat kesulitan-kesulitan dalam kehidupan kita. Cuma masalahna, Pak, maderri mopi makurang teppe. Makkoro kapang di? Mabiasa mi makurang teppe, Pak. Na iya nasaba'na ramalangnge napukengke Puang Allah Ta'ala, Pak. Saya ingin sampaikan, Pak. Ramadan itu bukan hanya sekedar syahrut tarbiyah. Ramadan itu bukan hanya sekedar bulan pendidikan. Tapi saya ingin mengatakan, Pak, Ramadan itu bisa menjadi bulan untuk memupuk keyakinan kita kepada Allah. Ipakanjaki to doe okko Puangnge. Aja na to bata-bata, Pak. Maka kita kan sering berdoa, "Allahumma inni as'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa." Ya Allah, paddibolangekka kasi teppe sukku'e, tapaddibolangekka Puang ini ateka madecengnge, ateka malempu'e. Aga saba'na, Pak? Karena keyakinan kepada Allah kita tidak mesti tawar-tawar. Apa yang Allah titipkan, parellu ipakanjaki bateta pasilennerengngi, pakkasiwiangnge, mancaji pakiassalama'i, Pak, ri sesena to madecengngi batena mateppe ri Puang Allah Ta'ala. Ini keyakinan, Pak. Iyanatu saba'na siddi sahaba'na Nabitta, Pangulutta Khalid ibn Walid, pura narampe ri tengngana kapere'e, aga nafau? "Fastaslim istaslim." Makkedai Pangulutta Khalid ibn Walid, "Iye makkukue selleng manekko. Jadilah engkau orang-orang Islam." Tapi iyero to de' ipana makanja teppe'na okko Puangnge sibawa okko Nabitta, napadangi Khalid, "Ya Khalid, melo mukka mateppe, yang penting engka wita." Nah, pada-pada ni di. Melo mukka mateppe riko, engka pawita mata. Makkeda Khalid, "Aga melo mita?" Makkedai pakkampongnge, "Iya ko kampongnge Khalid e, padani lo na, to makkeda lo tassalo na, contoh-contoh. Iya ko kampongnge Khalid e, masahoro nisseng tauwe bahwa di tempat inilah diciptakan racun yang paling mematikan." Okke monro yabbua racungnge. Jaji makkeda Khalid, "Aga memang melo tita?" Makkeda, "Iye pawateppa okko iko Khalid, iye ko minungi racunna tauwe." Saya percaya, wahai Khalid, ketika engkau mampu meminum racun yang kami ciptakan. Makkeda Khalid, "Alekka mi. Alengnga mi." Jadi makanja ladde napake paggalungnge ko le makkomporo e. Tapi kadde to ga paggalung okko e. Hah? Oh, engka mato? Waseng ko pisaliwenna masigi to maggalung. Hah, makkoro kapadi? Makkoro kapadi? Tapakanjai. Kadde gaga paggalung, nasaba akko ki masigi e. Tega ki pelemur maggalung, isalioppi. Aga naseng Khalid, "Alekka mi." Maka diambil oleh Khalid, nale Pangulutta Khalid ibn Walid iyaro na aga racungnge, Pak. Kemudian dia minum. Aga nabaca. Makkeda Khalid ibn Walid, tapi aja tappada-padangnya. Aga naseng Khalid, nalana iyaro, Pak. Nabacai. Purana nabaca, Pak. Degaga marigagai. Jolo ji nai. Degaga marigagai, Pak. Maka diminum oleh Khalid. Setelah diminum tidak terjadi apa-apa, maka kata Khalid, "Fastaslim, istaslim." Tegani jancimmu? Aga de'ga napiteko Puang Allah Ta'ala makkukkue makkeda, "Apa yang kau tantang Allah akan berikan." Sekarang ini permintaan saya cuma satu. Nasaba maddupani anu de'e matepperi. Meloko mite atongenna asallengengnge, selleng manenno, Pak. Apa yang dibaca oleh Khalid? Makkedami Khalid, "Bismillahirrahmanirrahim." Tapalani? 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 Bismillahi. Iya tu. Bismillah mi nabaca, Pak. Tapi magi de nakenna racungnge? Karena bacaan itu bersumber dari keyakinannya. Aga de'ga nengka tengkalinga tomatoa riolota, Pak, makkeda iyaro tomatoatta riolo, Pak, bismillah mi najjappiang na makkua mujarrabana. Kenapa? Illa man atallaha biqalbin salim. Nasaba iyaro tauwe, Pak, madeceng toddo'na, makanjai keyakinanna, makessingi atinna, matareng maneng aga-agae. Iya tosi idi, Pak, mabbulu baca-bacata, tapi de sakkeda kegi monro makkanre. Barang siapa yang baca ini diberikan ini. Orang yang baca ini mendapat bagus. Tapi saya ingin sampaikan, Pak, ipenre-penre kelas cedde bateta narekko engka bacata. Pada mate itu, Pak, pappuasa. Mappuasa moki to? Dua, dua. Engka mappuasa, engka pappuasa. Tega ki di monro? Mappuasaki atau pappuasaki? Au. Penre-penre kelasta. Iya ko engka to mappuasa, Pak, lengngi mappuasae, lettu itu pappuasae. Iya ko to makkeda mappuasa, Pak, anrena inunna mi najagai. Tapi iko makde te pappuasa, Pak, na pappuasa maneng lanro alena tu. Pada mate tu ko makde te massempajang sibawa passempajang. Biasa mokko massempajang, biasa ciceng siminggu, kedua sitaung. Massempajang. Tapi ko makkeda te passempajang, Pak, berarti orang itu ada istiqamah. Bahasa agamanya adalah, iya ko engka tau, Pak, mannennungeng pigau i decengnge, inilah yang dinamakan dengan halawatul iman. Engkani cenninna atie papole pappidecengnge. Nasaba agi-agi deceng tajama, Pak, iya ko engkai teppe'e, maddibole lunra'na pakkasiwiangnge, maka hakkul yakin inilah yang akan merubah karakter dan perbuatan kita. Maka coba kita lihat, Pak, di ujung-ujung ayat di dalam tiap-tiap ibadah sering kita dapatkan kalimat la'allakum tattaqun. Sarekkuammengngi, Pak, makanja ibateta makkalitutu ilalenna akkatotongetta. Agar ada rasa was-was. Kita diawasi oleh Allah, Pak. Makanya iko meloki mite passempajang tongengnge, aja mite ko masigi e, tapi ite pangkokenna ri saliwenna masigi e. Jangan sampai ibadah itu hanya terbatas keluar masjid selesai, Pak. Ada nilai yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Barakka'ni sempajangnge, Pak, itai engka moga pangkauketta napinra. Barakka'na puasae engka moga pangkauketta napinra. Barakka'na passidekkata, Pak, engka moga pangkauketta napinra. Barakka'na pabbereta, Pak, engka moga atinna te pada pura ipassalama. Makanya tabe, saya pernah punya pengalaman, Pak, 3 tahun yang lalu. Engka tomatoa pura bawa lo Mekka, Pak, umuru'na 137 taung. Detto pega kapang okke umuru'na 100 lebbi. Degaga. Pak, ko wite tappa-tappa ta samanna 25 taung umuru'ta. Ya, 137 taung, Pak. Iyaro patakkajennekka, nabenne de wakkatenni ko mattawwapai siba massa'i tauwe, Pak, namo iya nasalai to onro galakna. Ini kisah nyata, Pak. Saya berpikir dan belajar. Magi ro tomatoa nakko ladde kanja'na ipira-pira ko Puangnge. Penasaran apa? Loka tanaiwi. Ndo e, ndo. Deji nabanta-banta aga, Pak, di. Pakkita maka nessa, paringkalinga maka kanja, makkeda kando e. Weddikka garo tapammanari, aga tapake-pake je, maji nengka makanja ladde bateta makkasiwiang, pakkitatta makanja namatoa aponi. Makkeda manea, he. He. Najello'mi. He, he, he. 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 Tellu. Satu, dua, tiga. Satu. Iye ko meloko napiara-piara Puangnge, na, namo macoa umuru'mu, ko meloko napiara-piara Puangnge, piara-piara atinna tauwe. Yang kedua, iye ko meloko napakanjaka Puang Allah Ta'ala paccappurna akkatutungemmu, na alitutiwi anu weddingnge murampe ko tauwe. Yang ketiga, iye ko engka pale masawala waramparammu, na aja lalo massubbuangngi narekko deceng melo mupapole. Nasaba mega tau, Pak, weddinni makkuae, timappakko mupi. Magai, la sekke. Mohon maaf, Pak. Iya ko macca ko piara-piara atinna tauwe. Macca tokko piara-piara timu-timummu na de'na solangi atinna tauwe. Na madeceng batemu mabbere ri sesena narekko engka wedding mabbereang, demi Allah, umurmu boleh ratusan ketika kau punya ajal sampai di situ, tapi batena Puang Allah Ta'ala, napiara-piara paringerrammu, napiara-piara pakkitammu, napiara-piara Puang Allah Ta'ala anro alemu, nasaba magai macca tokko piara-piara pappenyamemmu okko padammu rupa tau. Tabe pahe. Jadi apa yang saya ingin sampaikan, makkeda de tu gaga decenna rupa tauwe, Pak, sia-sia. Itulah kata Allah dalam Al-Quran, "Innallaha la yudhi'u ajru man ahsanu amala." Allah tidak akan pernah menyia-nyiakan amalnya orang-orang yang berbuat kebaikan, Pak. Degaga napassia-sia Puangnge. Makanya tabe, coba kita belajar dalam sejarah. Narampe pangulutta Imam Abu Hurairah sebagaimana hadis yang diriwayat oleh Imam Bukhari Muslim, Pak. Iyaro riolo, Pak, narampe pangulutta Imam Abu Hurairah, engka tau mega waramparanna. Aga naseng ite ko mega waramparanna? To sogi to? Apa ko bendoro makkeda kaya, orang kaya? Hah? Orang kaya? Engka narampe pangulutta Imam Abu Hurairah, sahabatna Nabitta, riolo to sogi ladde, Pak. Iyaro to sogi e, melo i mitai makkeda makamoga je ro kanjakka ikhlasakku narekko mabbereka. Kan begitu, Pak. Tapi taparajanga napa nasaba itu to mabbereka maddupa-rupa to. Engka to mabbere, Pak, melo mi sogi. Engka to mabbere melo mi madising. Engka to mancaji donatur melo mi tamba-tambai pappedalle'na. Kan begitu, Pak. Maddupa-rupang. Jadi iya tauwe melo i mitai kegero itella passidekka ikhlas. Jaji gangkanna, untuk menguji sejauh mana keikhlasannya dalam memberi, ternyata engka carana, Pak. Aga carana? Malam pertama, melo ipegau tella keikhlasan, matinro maneng tauwe. Iyero tempo na jokka matinro maneng te, Pak, nalani waramparanna, nabawai maccenne ko kampongnge, sappai bola iya weddingnge nataro waramparanna. Malam pertama, harta yang dibawa itu ternyata diletakkan di satu tempat di depan rumah seseorang, Pak. Purai nataro nasaba matinro maneng tauwe, madde'ni sisenna baja, Pak, viral. Viral? Viral okko kampongnge. Makkeda engka naseng to massidekka onna wennie, iyaro naseng to massidekka, de mero kapang nisseng makkeda niga to nasidekkai. Ternyata iyaro bolae, Pak, nonreppa-leppangi agaganna, bolana pangae. Nangkalinga apo maniha. Makkeda, "Salah alamat sika massidekka iye." Rumah pertama yang didatangi adalah rumah seorang perampok, Pak. Engka matoro passessareng kalena, tapi dena melo. Di malam kedua, malam kedua, Pak, napigau si. Matinro maneng si tau dengan harapan ketika malam pertama saya salah, ya Allah, semoga malam kedua saya tidak salah lagi. Nabawa si waramparanna. Sukku samanna, Pak, engka bola nita napaleppa si waramparanna okkoro. Sisenna bajai, yasengngi maroa hari pertama, Pak, maroa pi bicaranna tauwe hari kedua. Magai, ternyata iyaro bola nonreppa-leppa waramparanna, Pak, adalah makkunrai pallau sala. De'na gaga. Salah alamat nih, alamat palsu. Jaji dua nih. Nangkalinga si la ilaha illallah. Ya Allah, sudah dua malam saya ingin menguji keikhlasanku. Ternyata apa yang saya titipkan itu ternyata pada orang yang salah. Tapi di malam ketiga, dia coba untuk terakhir kalinya, Pak. Genna i wenni katellunna, Pak, matinro maneng si tauwe, Pak, nabawa si waramparanna. Diletakkan pada satu depan satu rumah. Sisenna bajai, Pak, tarampu si karebai. Makkeda ternyata tellumpenni ni tauwe, Pak, massidekka ti sala-salangi. Malam pertama bolana pangae, malam kedua bolana makkunrai pallau salae, Pak. Sisenna malam ketiga, Pak, bolana to sogie. Bola to sogi. Kira-kira makkedaki tu kapa, Pak, manrasaki tu. Nasala-sala mana je. Tapi ternyata, Pak, kata Imam Abu Hurairah dalam riwayat ini, onro nasesse'na alena iro tauwe, Pak, ternyata lepannippiwi. Diberikan ilham di dalam tidurnya untuk menjelaskan alur sedekahnya itu. Apa yang terjadi, Pak? Ilalenna tinrona, Pak, nitai siddie tau simaterrampengengngi aga-aga, Pak, passalenna pabberena. Yang pertama, makkeda iro nangnge tauwe, iyetu passidekkamu okko bolana pangae, de nasala. Magai, Wedding jaji, nasaba engkana agagammu mabbereang ri pangae, wedding amme kasi pinra-pinra na ampe-ampena, nasaba engkana wedding nasambungengi akkatutungenna. Berarti secara hakikat itu tidak salah. Yang kedua, iye tosi tu passidekkamu ko makkunrai pallo salae, wedding amme kasi nasaba natarimana itu pabberemu, maka mungkin malam itu dia tidak akan pernah menerima tamu dan kau mencegah orang dari kemungkaran karena ada nilai keikhlasan yang kau berikan di dalamnya. Berarti cocok sih. Maka tosi pile nomor tellu e, na to sogi apo. Makkeda bicaranna, iye tosi tu pabberemu ko to sogi e, wedding amme mancaji patteggo ri alena, narekko engka agaganna naliwa sekke'na. Ini teguran, Pak. Maka apa pelajarannya? Iya ko meloki male rapa, Pak, makkeda de tu gaga aga-aga sia-sia najama rupa tauwe. Hatta kita memberi kepada orang-orang yang belum kenal dengan Allah. Ina tu biasa padangi tauwe. Makkeda ko pole ko haji, pole ko umrah, engka sujjadamu pole, apa namo to de nasempajang ale tu sajjadang. Apa biasa engka to makkeda aja na malengngiro, Pak, dituji napake kapa, Pak, ditu pernah sempajang. Iye tosi iya aleng memenni. Wedding amme kasi engka barakka'na ko tini tete, Pak, nati baru-baru pappeneddinna. Alenni, Pak. Karena kenapa, Pak? Karena de nawedding ipasilenga, Pak, to madecengngi teppa'na siba to de naissengngi Puang Allah Ta'ala narekko to melo mappideceng, Pak. Itu tidak boleh. Puang Allah Ta'ala lagi, Pak, de nengka napasilenga-lenga narekko melo mabbere kuatanna, mana kedi melo mappasilenga-lenga. Iya to? Nalemati Puang Allah Ta'ala pappedalle to massempajangngi. Nalemati Puang Allah Ta'ala pappedalle to dinasempajang, Pak. Kenapa? Karena Allah tidak mau membeda-bedakan hambanya. Maka ina tu saba'na, Pak. Iya ko napakengke ro malangi Puang Allah Ta'ala iya taungnge, parellu tu to magguru. Iya ko to madeceng na teppe'na, Pak, ipukengkangeng ramalang, maka prasangka baik kita, mungkin Allah ingin melihat kebaikan kita semakin ditambah. Tapi kalau seumpama orang yang belum kenal dengan Allah, depa namadeceng pakkasiwianna, ipakengkai pappenessa madecetta, oh, napakengkangeng Puang Allah Ta'ala ramalang iya taungnge. Nulle kapang nita mega atassalakku, napakengkai Puang Allah Ta'ala ramalangnge, tennapodo kasi wedding utame ramalangnge, rigau engkaku madeceng tobaku okko Puangnge, Pak. Tidak ada yang sia-sia, Pak. Degaga aga-aga sia-sia. Apalagi tabe, narekko to melo mabbicara deceng, Pak, yang pertama yang kita jadikan sebagai pelajaran, Pak, Ramadan ini adalah bulan untuk membersihkan kalbu kita. Ipaccingi atie. Nasaba de'gaga tau dipassalamaki matu, Pak, ko tania ati madecetta tu. Iyanatu saba'na, ogi mana muki to? Ogi mana muki? Iyanatu nakkeda to ogi riolo. Iyero saddanna, tabe, saddanna ati, saddanna timue itellai ette. Saddanna atie itellai etto. Saddanna orie aga? Ette. Etto. Ettu. Tasengnga takkaboro, Pak, angketta i. Angketmu ye, pada memang ni, Pak. Yeko melo ko mite maga kanja'na puasamu lettu makkuki okke monro angke e. Ette, etto na ettu. Aga naseng tomatoatta, Pak? Iyana engka to mette. Ette timunna situru'i etto atinna to salama itu. Paresse, Pak. Maga mo kanja'na to ette na timutta. Tapi sebalikna, nigi-nigi tau, Pak, ette timunna tessituru'i etto atinna, iyanatu tau kaminang masolang. Bahkan, engka matu nengka wettu, lebbi malebbi i saddanna ettu'e daripada ette timue. Iyako mettu'i tauwe, Pak, kebbong lasa nacarepa napassu. Tapi iyana engka to mette tessituru'i etto atinna, biasa patama lasa baru ri atinna tauwe. Paresse sempajatta. Paressai puasata. De'to gaga, Pak, tau simata ipeddiri atinna rimonri purana mupakaraja Puangnge ilalenna sempajang. De'to gaga atinna padammu rupa tau pura musolangi ri wettu purana muposilennereng aliwasammu 14 janna ilalenna puasamu. Maka inilah Ramadan. Bagaimana Ramadan ini, Pak? Bukan hanya menjadi ibadah spiritual semata, tapi ada ibadah sosial yang mesti kita lakukan dalam kehidupan. Tangnga-tangnga itu mapparellue, Pak. Ite-ite to weddingnge itulung-tulung, sappa-sappa kasi to mapparellue, nasaba magai? Karena harta yang baik, nikmat yang baik, itu akan mampu menjadi kebaikan sepanjang kita salurkan kepada orang-orang yang butuh. Pak, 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 kira-kira ko taneki, tega mega appalanna? To massidekkae, iyarega to mappappinrengnge? Tega mega? Iya, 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 iya. Tega mega appalanna to massidekkae sibawa to mappinrengnge? To mappappinrengnge. Nanita Nabitta tempona menre tarima sempajangnge, Pak. Tempona melo tarima sempajang Nabitta, engka oki nita Nabitta, aga oki'na? Makkeda oki'na, lebbi megai appalanna to mappappinrengnge, 18 daraja eganna daripada to massidekkae. Aga saba'na? Nasaba iyatu ko to massidekka, Pak, biasa to engkamo agaganna isidekkai. Tapi iyaro kasi ko to mappappinreng, to de tongeng mitu gaga agaganna, Pak, nalao minreng. Makana makkeda agamata, de'na marigaga to minreng, yang penting tawajai. Tengkalinga moro. De'na marigaga, yang penting magai, Pak. Kenapa? Mohon maaf. Ternyata, Pak, narekko engka tau ipassagena, biasa napakengkangengi Puang Allah Ta'ala dalle tenrisakna-sakna. Satu contoh, Pak, contoh. Beberapa tahun yang lalu, saya pribadi, Pak, pribadi saya. Puraka massempajang assara, okko Bendoro. Iyaro tudang-tudang okko bola-bola, Pak, tappa engka makkunrai mabbombo. Mabbombo, de nabbowong, mabbombo mettoi. Cama pitang tappana kasi onro sirina. Iyaro tempona bunga lettu purana mabbere selleng, Pak, napadangnga makkeda, "Nak, tabe, engka parellukku." Makkedana engka parellukku, makkeda memang, "Nak, insya Allah." Depa matu napaui makkeda aga parellunna. Sisenna makkutana ka makkeda ka aga parellutta, Bu? Nakkeda tabe, Nak. Maladde ka matana masiri, tapi taro kasi ubatta nasaba parellu ka. Makkeda ka aga ro? Makkeda engka ma duita wedding winreng jolo. Muhammad. Ni pale lo minreng. Makkeda ka siaga, Bu? Nakkeda, "Detto na mega, Nak, seko mi." Seko e. Tapi enneng nolo'na. Seko e, tapi enneng nolo'na. Ba, tasseleng apa? Makkedana alengnga jolo, pinrengnga jolo di tana 2 juta. Jaji iro tempona makkeda 2 juta, takkeda ka tatajeng cinampe, tama ka boleh padangi bendahara 01. Kan ka bendahara 01 ko bolata, Pak, nasaba idi burane 00 mi. Engka 01. Selesai, Pak, nabila-bilangeng na di e napoleng. Iro tau ipake keke. Iro tauwe. Nalana iro di 2 juta, Pak, onro parellunna. Namo mattarima kasi e mabbere sellengi dettona. Tappa dondo kasi nala di e, Pak. Jaji iro tempona nala di ku, Pak, bae tetto makkita lampe ka ko yolona tellong, ko yolona bolae. Ka bae. Makkeda ka laleng atikku, "E Puang, iyaro pale ko ningerramo ka tennapodo nawaja ka Puang." Tapi ko dena ningerrangi patarani hallalaka, Pak, nasaba makuttu ladde ka massinge, Pak, biasa maladde pi masekka to isinge daripada passinge. Apa yang terjadi, Pak? Nale 2 juta, Pak. Dengan sehat, dengan harapan engka kasi atanna Puang Allah Ta'ala parellu. Besoknya, keke. Bajanna, ini kisah nyata, Pak. Massempajang asra ka ko Masjid Agung, Pangkajenne. Puraku massempajang, moni. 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 Iyaro tempona moni, Pak, lo witai, lo bukkai. "Assalamualaikum, Nak. Tabe, engkana tu dui upatama okko rekenitta." Taniapa tu makkamaja inrengnge, taniapa dalle laingnge. Sisenna witai, Pak, weh, megiga? Siaga? Iyero iwenni e, Pak, enneng mi nolo'na yappinrengeng. Tapi Allah ganti pitu nolo'na. Tentu to mappikiri-pikiri, Pak, kenapa bisa seperti itu? Oh, ada keyakinan di tiap keibadah yang kita lakukan. Saya percaya, Pak, bahwa tidak akan pernah Allah menunda-nunda rezekinya seseorang sepanjang orang itu mampu meringankan beban sesamanya ketika dia punya. Ini kan keyakinan, Pak. De nengka napattanjengi Puang Allah Ta'ala dalle'na atanna, Pak, narekko engka ata mabbere dengan penuh keyakinan, ada hati hamba yang senantiasa kau ringankan. Ini kan orang perlu, Pak. Narekko to parellu ibantu, Pak, orang butuh yang kita tolong, tabe, namo de nawatai limanna, tapi riona atinna to mapparellu, narekko mualengi mupampengngi gaga, Pak, degaga lawa-lawa lettu riolona Puangnge, Pak. Ini kan keyakinan, Pak. Tasseleng tempona wita bema, jeng ketappa naseleng Puang Allah Ta'ala seko eganna. Tentu kapang makkutanaki pole tega iro di. Alhamdulillah, Pak. Pammasena Puang Allah Ta'ala, menre arisangnge. Dalle mana mato iro? Bu, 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 Bu. Ka dalle mato itu ko menre arisatta. Nasaba ipallagai asengnge manengka asakku mubba. Berarti alhamdulillah. Apa yang saya ingin sampaikan? Tabe, Pak. Saya meyakini, tabe, ketika kau rasa doa-doamu belum tajam, tapi coba kau buka jalan doamu dengan membahagiakan hati orang yang butuh. Iya ko taseddingi paddoangetta de'na matareng, tasappai atinna to mapparellue, wedding amme paddararinna to makke itu, we matariona to makke itu, Pak, lebbi matareng daripada dua pale limatta tawata riolona Puang Allah Ta'ala. Karena kenapa? Sering kita dengarkan, Pak. Sering kita dengarkan oleh guru-guru kita. Iya ko melo ko miti Puang Allah Ta'ala macawa cabberu okko iko, Pak, pakkasenna-sennangi atinna tau. Inilah pelajarannya. Tama napodo Puang Allah Ta'ala nalengi awatangeng, Pak. Nawerengi cenning ati untuk pappole pakkasiwiangnge. Sehingga insya Allah keyakinan ini semakin kita tumbuhkan. Kita merasa yakin kepada Allah, tidak akan ada perbuatan baik, degaga pakkasiwiang, Pak, itu sia-sia di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko de pappale napappole Puang Allah Ta'ala anu yakkattaie, maka coba kita tanamkan pada diri kita. Silakan kita menata hidup. Karena kenapa? Mungkin Allah akan berikan di waktu yang Allah lihat pantas untuk kita dapatkan. Olehnya itu, bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyana kapang sempa rampe-rampengki ilalenna iye wettue, tennapodai Puang Allah Ta'ala nawerengi watang nennia nawerengi keikhlasan untuk beribadah. Sehingga insya Allah di akhir Ramadan, paccappurenna iye ulengnge, semoga nama kita tercatat sebagai orang-orang yang dilepaskan oleh Allah untuk tidak tersentuh oleh api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana yang sempa rampe-rampengaki e, sentuh sininna ada patujue, pole jello simatana Puang Allah Ta'ala, na sininna werekkada kurangnge pole ri alena itu mabbicarae. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.